Hola, hola Navarritos, yo soy la profe Dianita. Bienvenidos a la clase de expresión oral y escrita. El tema del día de hoy es Yo ya puedo hacer oraciones. Pero para iniciar lo vamos a hacer con una canción. Para dormir a un elefante se necesita un chupete gigante, sonajero de coco y saber cantar un poco para dormir, para dormir. Para dormir a un elefante, para dormir a un elefante, se necesita un chupete gigante, sonajero de coco y saber cantar un poco para dormir, para dormir. Para dormir a un elefante, para dormir, para dormir. Para dormir a un elefante. Ahora que ya no sabemos la canción, vamos a completar unas oraciones. ¿Están listos? Empecemos. Les tengo una pregunta. ¿De qué se trataba la canción? Excelente, Navarrito, se trataba del elefante. Vamos a completar una oración con la imagen elefante. ¿Estamos listos? Empecemos. Primera imagen. ¿Qué está haciendo el elefante? La oración dice así. El elefante está durmiendo, comiendo o jugando. Excelente, Navarritos. El elefante está comiendo. Segunda imagen. Observa bien qué está haciendo la niña. La oración dice así. Elena se mira en el espejo, estanque, televisión. Exacto, Navarritos. Elena se mira en el espejo. Muy bien, Navarritos. Ahora que ya sabemos completar oraciones, vamos a realizar unas oraciones desde el inicio. Mira la imagen y haz una oración. Muy bien, tenemos un elefante. La oración que podemos hacer con elefante dice así. El elefante es muy grande. Hemos coloreado 5 circulitos. Muy bien, Navarritos. Segunda oración. La imagen es un erizo. Vamos a realizar la siguiente oración. El erizo tiene mucha hambre. ¿Cuántos circulitos hemos coloreado? Excelente, 5 circulitos. Eso quiere decir que esta oración tiene 5 palabras. Bravo, Navarritos, lo han hecho súper bien. Y la actividad del día de hoy es completar las oraciones que realizamos en este video en el cuaderno de líneas y realizar las 2 oraciones que también realizamos en el video de hoy. Conmigo será hasta la próxima. Bye bye, Navarritos.